Muthenya wa ira President William Ruto niguo arekirire kirore watho wa waki undu uria ukumithitio na njira nene ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. If you are coming to tell Kenyans ya kwamba unahitaji fund ya kukopa pesa kwa njia mbadala ama kwa njia ile tunaita off the book, ati ndio maendeleo yako ionekane, hiyo ni kama kusema ya kwamba wewe huwezi fanya kazi kama wale marais wengine ambao walifanya kazi kutumia bajeti ya nchi ya Kenya. Ndindi augite uyu ni thina munene kuona no njira ingi ya kuoya ngombo cia gukinyaniria tabarira ici iria ingicungiriria kwambatira kwa ngarama ya uturo na kurituha kwa muturire. And the fund that was launched yesterday is another way of borrowing money off the book. Hii kizungumiki tunapewa ati for every 1 shilling ati Kenya wants to cloud in another 12 shillings. It is another name of saying kwa shilingi moja Kenya inataka ikope shilingi ingine 12. So mimi nauliza viongozi ambao wenye wako, nani wamewaambia Kenya inaenda pahali ya kwamba sasa mnataka Kenya ibebe mzigo ivujike? Arauga tabarira cio thii wa na mbere ni njega no itiagiriire kurikia bururi mutondo-ini wa mathire, akiuga thirikari ingihukia uhuthiri muru wa mbeca iria ciekuo ni njiganu gukinyaniria tabarira imwe hatari gukuithia Kenya murigo wa mathire. Ni vizuri tuache hii mambo ya kukopa sana. Sasa nchi ya Kenya as we talk tunakopa trilioni 1.5 sasa every year. Aritie mwena wa Gakurwe wa ndini ya Gaturi kuria aruguritie thukuru mweru wa senior school no uria witanitio no uria wari President Mwai Kibaki. Tofauti yako na yule mwanafunzi ya Murang'a High School ni distance peke yake. Alimu ya mwena oguku ni mathomithitie ma engineer ni macetaga igeranio ni makaga igeranio. So make your parents proud. No ringienda kumwirira especially ari atwaria na wakuria Mwai Kibaki Senior School muthome na hinya o mukimenyaga cukuru tiwe thomaga mwana niwe wekaga atia mwana niwe uthomaga. Hindi iyo Ndindi oritie atongoria kugia na uigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao magitungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakurwe Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.